Dipluso cho aphrang ali kebonai atovar along Karbhar hini na la. Lasi non jo latum, non abu tupik lo. Por ba daga kathalo. Hei, kor, hei, yalo. Halo, oi, oi, me alam kor di ma. Cholo. Hei, kor di. Apa alat du ke during ti lo jo. Jo. Pokong long thekthedet lo latum ba. Ke non bang aduk during ti lo si non bang. Hei, kor di jo, sera ti lo bang hoi. Mane lake angsong me itum kelong nangji kopai lo. Seta longledetlo. Klem nangkok. La, langsung me matha ta he. La-an alam itum charsi nangkoklo, avedetlo. Adi Dipluso an ponji he. Oko laso Dipluso alam, arju bang ta sila satu. Iti ta kehak, iti ta kehak, iti ta kehak. Ave ta ave binong, ta itum hang nangkoklo. Eko pepo lo lake. Nangpipe man ko. Lasi la non kevangji abang ke itum ke matha pemene. Non abang ke netum la Karbhar kevan tovar alongsi kelak onglo, kangchir ongsi sa kejun lo jo la. Nelitum akorte kachinghon korte Augustine Singnar alangli si tovar chetonglo, amatsi alanglitum nelitum aphan sa kejun nangkatekang, sa jun nangkatekang lo jo, nelitum dokan cake chonam damsi nelitum non kecholo jo. Alangphan ta choro lo je nelitum laphan ta tovar along alangli methang achor tame keso do seta alangli lahai aphan chematha damde si nelitum tovar abeng parjuje pin setame alangli nelitum aphan sodak keponji aphan ingchir dukdak pu lasi nelitum aphan poisa nangtekanglo, lasi nelitum aphan la non jor biscuit kecholo nelitum de. Chomepik an. Ke mati chomepik an. Jo. Dak si jo tovar ho tot prong jo. Jo. Lapen la itum, ilitum akorte lata cake namdam, lata 50 a cake namdamsi mo haladak rong pen nangkevan ahut tame alangli si nelitum aphan nangpilo. Alangphan ta choro nangji, alangli ke kam along pidet abang lo pusi alangphan ta choro nangji. Lalo. Ata, lapen ako. Oh, alangli sitame methang akhi pen ajok alangli ta rapdunlo. 800 an alangli tame pidetlo. Lapen ako pu korte sitame son thaklo, Robinson Terang alang tame non dak pen hadak kepaleji kebidam adim sa kejunji aphan tame alangli biscuit namlo, alangli tame a-pocket pensi biscuit ke dor plup an nangnampidunlo. Lasi non sa padangbombomlo, lasi neli ako ilitum non korte Augustine Singnar alangli BRCC lo, la Duar Bagori, Dolamara along, Dipluso, alangli tame ako nelitum aphan poisa nangtekangsi nelitum non dokan chonam namsi non nelitum biscuit cholo jo. Laga ho. Laso akarbhar ke konatlo kepon-ikji ke? Laso akarbhar pon-ik ke lake Dipluso tun sanchom kepi aphansi neli methang chebonai areng chepaklo je akarbhar pusi chepilo. Hala non Dipluso areng karlu adong along kepi chechak chosi alangtum aphan kechepilo. Chunding kebonai ali along ladak kepi aphansi nelitum karbhar chepi. Hadak neli rong samchom penak apot. Nangli ke dak te kopi arong abang lo dak hon te? Ronghang arong. Langmang Ronghang arong. Langmang Ronghang arong lo nelitum ke. Nangli akangbura lo ma? Akangbura lo neli ke. Te la nangli methang si la ringver chebonai lapu akarbhar lo bodi. Methang si chebonai si lasi keche-en damlo. Ta non ke nangtum siksa ajoine si neli pilo. Te, are tum nangtum arong asanchom sarmuchot abang do ma? Sarmuchot abang do, mane hadak sanchom abang. Lake la. Neli henlo. Te dak nanglitum ke ladak la rong isivet lo la alangli amekar. Ladak don ko-an dolo? Ladak don kre-hini bak do. Te la labangso ali ke ante aphrang kedamtang nanglitum bonailo? Bonailo. Lapen, kedamtang bonailo. Non abang konat adim pu ha? Non ke abang ke hala lang kevan adong abang karbhar pip nangji laso aphansi non rong asar rong nangchingki pensi nanghang. Alangli pidetlo. Lasi laso alar ke nangli non kikhibom Richard Tokbi aphan choningrilo, nangli alangliphan puthot atovar kaprek pen akerap thuji lapen nang mesen alang kepi thiji aphansi nangliphan ako puthot nangkachoningri thulo.